Isavia krefst þess að stór hluti skógarins í Öskjuhlíð verði felldur tafarlaust í nafni flugöryggis á Reykjavíkurflugvelli. Formaður borgarráðs undrast kröfuna. Svíar hækkuðu í dag viðbúnaðarstig vegna hryðjuverka sem eiga að hefna fyrir kóranbrennur í landinu. Sænska öryggislögreglan óttast að Svíar búi við minna öryggi í langan tíma. Eigandi ferðaþjónustu fyrirtækis í Mývatnssveit er uggandi yfir fjarskiptaleysi við Öskju nú þegar gos er talið líklegt innan árs. Viðhaldi vega að Öskju sé einni ábótavant. Gróðureldarnir sem nú loga á Tenerife eru þeir mestu í 40 ár. Íslendingur þar segir erfiðlega ganga slökkva eldana en áhrif á ferðaþjónustu séu þó enn lítil. Sorphirðumenn skilja reglulega eftir tunnur vegna þess að fólk flokkar vitlaust. Sorphirðustjóri borgarinnar skilur gremju fólks yfir því að sorphirða hafi dregist en segir ekki ástæðu til að fella niður gjöld. Þetta sé allt að koma. Komið sæl. Skógurinn í Öskjuhlíð ógnar flugöryggi á Reykjavíkurflugvelli. Isavia vill að nærri 3000 tré verði felld til að bæta úr því. Borgarráð fjallaði málið í dag. Þetta er svæðið sem umræðir skammt frá Perlunni. Aðalkrafa Isavia er að 2900 tré verði felld en til vara 1200 tré sem gæti laga stöðuna tímabundið. Fyrir nokkrum áratugum plöntuðu starfsmenn flugmálastjórnar trjám sem að voru á þeim tíma væntanlega lítil eins og þetta hérna. En síðan eru liðin mörg ár og þessi litlu tré er orðin að þessum stóra skógi hér í Öskjuhlíðinni sem að Isavia telur núna að ógni flugumferð austur-vesturbrautina hér á Reykjavíkurflugvelli. Við erum fyrst og fremst að vekja athygli á ógnu flugöryggi og við erum líka að hugsa næstu ár þegar að Fossvogsbrúin kemur til framkvæmda að þá kemur kranaskógur þar í aðflugstefnu suður norðurbrautarinnar. Og þá erum við tvær brautir sem eru orðnar svolítið hæknar á Reykjavíkurflugvelli. Þetta snýst aðflugs- og flugtakshorn sem Sigrún Björk segir að sé orðið á kraft og lítill tími til að bregðast við ef eitthvað ber út af í lendingu eða flugtaki. Erindi Isavia var tekið fyrir í borgarráði í dag og niðurstaðan var að vísa því til umsagnar umhverfis og skipulagsviðs borgarinnar. Formaður borgarráð segir að góð samvinna hafi verið trjáfellingar á undanförnum árum. Ég verð að viðurkenna það að 2900 tré á þessu mikilvægasta eða einu fallegasta útivistarsvæði borgarinnar að fella þau öll, það kemur mér aðeins og óvart af því að þeir umfangið það mikið. Í stað trjána sem mögulega vera felld vill Isavia planta birkitrjá með reyni svo dæmi sé tekið. Isavia vill að fari verði trjáfellingarna strax í vetur, en hver er staðan ef borgin verður ekki við kröfunni? Þá erum við að mínu mati komin í ákveðan ómöguleika. Það kemur þá til atbeina samgöngustofu hvaða leiðir eru færar í þessu. En við verðum, og þá var okkur tilgangur með þessu erindi, var að ná samtal við borgina lausnir í þessu máli. Og það er það sem við viljum gera. Við viljum vera góður granni við Reykjavíkurborg. Sænska öryggislögreglan hefur hækkað viðbúnaðarstig vegna hryðjuverka vegna viðbragða múslima við kóranbrennum í landinum. Lögreglan telur að Svíþjóð vera meðal helstu skotmarka fyrir hryðjuverk. Opinber vanvirðing við Kóraninn helgasta rit múslima hefur fæst í vöxt í Svíþjóð og reyndar líka Danmörku undan farnar vikur, aðalega með því að brenna hann. Þetta hefur vakið hörð viðbrögð meðal múslima víða, meðal annars var ráðist á sendiráða landsins í Bagdad, höfuðborg Íraks. Í gær vöruðu bresk stjórnvöld þá ríkisborgara sína sem væru á leið til Svíþjóðar við mögulegum hryðjuverkaárásum í landinu. Og í morgun hækkaði sænska öryggislögreglan viðbúnaðarstig vegna hryðjuverka úr þriðja stigi í fjórða, sem er næst hæsta stigið. Það þýðir mikla hættu á hryðjuverkum. Við har sett að hótet frá valsbjökandi islamistisk extremism har ökat. Og nú gör við bedömningen að den försämring við ser, den kommer að bestå under en längre tid. Våra myndigheter, inte minst just Säpo och polisen, arbetar ju hårt för att garantera säkerheten i Sverige. Och vi vet att planerade terrordåd har avvärjts. Sænskur almenningur är kvattur till att halda livinu áfram eins og vanliga, en hlusta á och taka tillit till upplýsingar frá yfirvöldum. Vi måste ta de här hoten på allvar och vi måste rusta oss på olika sätt för att kunna möta dem. Upptäcka människor som förbereder brott, stoppa sådana brott som är på väg att ske. En Hallgrímur, hvað þýðir þetta aukna viðbúnaðarstig fyrir almenning?
Í raun og veru er ekki stórar breytingar fyrir sænskan almenning. Það eina sem að þarf að gera er svona að vera vel vakandi, eitthvað umhverfinu í kringum sig, hlusta á upplýsingar frá yfirvöldum og svo eru jafnframt kvattir til þess að horfa gagnrýni á upplýsingar sem koma annars staðar frá. Það hafa reynda borist fregnir af svona stórum fyrirtækjum sem hafa ákveða auka öryggisviðbúna sérstaklega hjá sér en það ekki eitthvað sem þau voru kannski sérstaklega skildu til þess að gera út af þessari ákvörðun sænsku öryggislögreglunnar. Mm-hmm. En nú myndist Úlf Kristjánsson forsætisráðherra á það að nú þegar hefðu tekist að koma í veg fyrir hryðjuverk. Vita hvað það var? Já, þetta eru tvö tilfelli. Það voru 5 manns handteknir í apríl í Eskilstuna, Linköping og Strengnes. Það voru menn sem voru að undirbúa hryðjuverk og mér finnir að sá yngsti í þeim hópi hafa verið 15 ára. Það voru líka bræður handteknir í Þýskalandi í maí með sprengiefni sem átti að nota á sænska kirkju. Í báðum tilvikum voru þarna tengslið íslamska aukahópa og þessi hryðjuverk sem var verið undirbúa voru viðbrögð við kóranbrennum í Svíþjóð. Mm-hmm. Nú vitað að það ekki hverjum degi sem sænsk stjórnvöld grípa til þessara aðgerða. Hvernig hefur sænskur almenningur tekið þessu? Jú, það einmitt veturinn 2015-16 sem svíarnir gerðu þetta síðast. Mm-hmm. Það mörgum svíum brugðið en það, meðan við það sem sænski fjölmiðla voru að ræða við almenning, þá voru þeir líka sáttir við að hótanir séu teknar alvarlega og finnst þeir almennt vera öruggir og það kannski sést á því að það eru menningar og tónlistarhátíðir núna yfirstandandi bæði í Malmö, þar líkur tónlistarhátíð á morgun og í Stokkólmi, þar menningarhátíð sem stendur fram yfir helgi þá ekki að blása þessar hátíðir af en það nú ekki ólíklegt að það verði aukin öryggisgæsla í kringum þessar hátíðir og meðan þess standi yfir. Nákvæmlega. Takk fyrir þetta Hallgrímur, við fylgjumst áfram með þessari atburðarás. Og þá förum við aftur hingað heim. Því lítið sem ekkert símaða tetrasamband við Öskju og 4 klukkustundir tekur að fara frá Öskjuvatni niður á þjóðveg númer 1. Þetta óheppilegt í ljósi mögulegs og jafnvel skyndilegs goss, segir eigandi ferðaþjónustu fyrirtæki í Mývatnssveit. Á sumrin fer Gísli Rafn Jónsson nær daglega með hópa fólks í rútuferðir í Öskju. Í þeim ferðum ber hann ábyrgð á farþegum og segir það mikla ábyrgð að bera, sérstaklega þegar möguleiki á gosi í Öskju. Þorvaldur Þórðarson, eldfjallafræðingur, segir að búast megi við að gjósi í Öskju innan árs. Já, það eru auðvitað málið hvernig náttúrulega aðstæður hafa skapast undanfarið að þessi kviku söfnun sem hérna undir bara bókstaflega það sem við erum og hættan sem af því getur skapast náttúrulega sem náttúrulega nokkrar myndir og misalvarlegar og ég hef náttúrulega verulegar áhyggjur af því. Frá hringveginum liggur 100 km hálendisvegur inn að Öskju sem tekur 3 klukkustundir að keyra. Þá 2,5 km ganga inn að Öskjuvatni og Víti en þangað liggur leið flestra ferðamanna sem fara í Öskju. Því má áætla 4 klukkustundir tæki að koma sér frá Öskjuvatni niður á hringvegin. Það náttúrulega mjög seinfarin þessi leið og kaflar eins og núna á leiðinni sem orðnir mjög vondir bara af þvottabrettum sem að væri nú hægt að laga. Aðrir hlutar af leiðinni eru hraun. Þannig að þú ert mjög lengi að keyra hérna í burtu, þannig að þú bara ferði ekkit 1, 2 og 3 í burtu. Það óhentugt ef skyndilega fær að gjósa. Hér upp á hálendi við Öskjuvatn ekkert samband að fá og þá hvorki með síma né tetrastöð. Ekki nema á 5 metra fleti sem fréttastofa rambaði á í ferðsinni að Öskju þar sem stopult tetrasamband náðist. Gísli telur mikilvægt að bæta úr þessu. Sko öryggislega sé, þá náttúrulega hljótum við að spyrja okkur hvort það verði ekki núna að setja upp símasambandina til bráðabirða. Magnús Hauksson, rekstrarstjóri Neyðarlínunnar, segir að ekkert hafi verið rætt úrbætur eða með hvaða hætti eigi að gera þær. Þá sé óljóst hver eigi að sjá til þess að fjarskiptasamband sé tryggt en það beri engum skylda til að tryggja samband allt land. Þó hafi þessi mál verið tekin til skoðunar 2018 en ekki meira en það. Miðað við stöðuna telur hann ástæðu til þess að gera eitthvað í málinu, en hvenær og hvernig það verði gert er óvíst. Gróðureldarnir á Tenerife hafa margfaldast að umfangi síðasta sólarhringin og eru nú nánast stjórnlausir. Íslendingur á eyjunni segir útlitið slæmt, en telur ólíklegt að eldarnir hafi áhrif á helstu ferðamannastaði. Síðdegis í gær höfðu 300 hektarar brunnið í eldunum sem kviknuðu í fyrrakvöld.
Nú eru hektararnir orðnir 2600, sem er álíka svæði og Seltjarnarnes og Reykjavík að Elliðaám. Þetta er rúmlega 1% af yfirborði eyjunnar. Íbúar í á annan tug þorpa hafa þurft að flýja. Demasiado fuerte esto. Ahora tenemos que ir y a lo que Dios quiera. Yo siento por mí, pero siento por mi madre que va a cumplir 90 años y no quiero que le pase nada. O sea que podríamos hablar de 7600 entre evacuados y confinados. Þetta eru sem sagt stærstu eldar í 40 ár sem hafa komið. Svali segir að hvest hafi að nýju í morgun og það bætist við 30 stiga hita og þurrt loft. Þetta séu kjör aðstæður fyrir útbreiðslu eldsins. Það svo mikill eldmatur, svo mikill hiti að vatni sem maður að reyna hérna, bera á eldi með þyrlunum og flugvélunum. Það í rauninni gufa bara upp áður eða nær að lenda sko. Vindurinn veldur því auk þess að eldar kvikna sífellt á nýjum stöðum. Svali segir ferðamannastaði vestanmegin ekki í hættu, en eldarnir hafi þó áhrif á ferðamennskuna. Það má ekki fara upp í þjóðgarinn, þannig að skipulega ferði þangar detta niður. Eins og við erum með hringferð á þriðjudögum, við förum ekki hann á þriðjudaginn ef það ekkert láta þessu. En að öðru leiti ekki, af því að flesta ferðnar eru hérna næsta nágrinn. Þótt ýmsar hagstærðir þróist í rétta átt þessar myndir er ólíklegt að Seðlabankinn sé hættur að hækka vexti. Dósent við Háskólinn í Reykjavík og fyrirrandi fulltrúi í peningastefnunefnd segir að Seðlabankinn verði að horfa til framtíðar og býst við allavega 25 punkta hækkun vaxta í næstu viku. Vextir eru hækkaðir til þess að draga úr þenslu og þar með verðbólgu. Hækkunarferli vaxta hófst vori 2021 og stendur sennilega enn um sinn. Peningastefnunefnd Seðlabankans kynnir vaxtaákvörðun í næstu viku. Verðbólgan hefur lækkað töluvert síðustu mánuði en það er kannski ekki alveg útlit fyrir hún hækki mikið meira á næstu mánuðum. Krónan hefur staðist bara þó nokkuð vel og svona staðið af sér þennan storm. Hins vegar á móti kemur og það er náttúrulega öflugur hagvöxtur og það er lítið atvinnuleysi sem að bendi til þess að það sé mikil umsvef í hagkerfinu. Katrín, sem áður sat í peningastefnunefnd, segir að þetta síðastnefnda gæti verið vísbending um að meiri líkur en minni séu á hækkun vaxta. Hún bendir á að verðbólga sé að minka í nágrannalöndum, innflutt verðbólga minki af þeim sökum, olíuverð hafi verið nokkuð stöðugt og verð á húsnæði hækki ekki lengur. Þótt ýmislegt bendi til minni þenslu horfir peningastefnunend ekki síður til næstu missera þegar hún gefur breytingu á vöxtum. Hvers sé að vænta? Það er svona ekki útlit fyrir lækkun á næstunni, myndi ég segja, frekar að það vera aðeins bætt í. Það má búast við að losun gróðurhúsalofttegunda aukist hér á landi þriðji árið í röð, segir formaður Náttúruverndarsamtaka Íslands. Hann segir ríkisstjórnum að færast fjær markmiðum sínum í loftslagsmálum, flýta verði banni við innflutningi á bensín og dísilbílum. Í uppgjöri loftslagsráðs frá því júní segir að við blasi að aðgerði stjórnvald í loftslagsmálum hafi ekki skilað tilætluðum árangri. Markviss loftslagsstefna með tímasettum og mælanlegum markmiðum liggi enn ekki fyrir, þó svo að aðgerðaáætlun sé til staðar. Verði ekki gripið í taumana, nái Ísland ekki að uppfylla skuldbindingar sem það hefur undirgengist samdrátt fyrir 2030. Búast má við bráðabirðatölum umhverfisstofnunar losun í lok mánaðarins. Það má búast við enn einni hækkun í losun frá COVID-tímabilinu og frá því markmiði sem Íslands stjórnvöld hafa sett sér. Og þetta ræði að því að innflutningar á olíu og bensíni eykst þriðja ári í röð. Árni sem jafnframt situr í loftslagsráði segir að ná verði tökum á aukningu í kaupum á bensín og dísilbílum. Og það þarf að flýta banni við innflutningi á bensín og dísilbílum. Fara 28 til dæmis, 2028. Vegna þess að við þurfum að losna við þessa mengandi bíla af götunni. Vegasamgöngur, fiskiskipaflotin sem siglir langt, norður í höf og landbúnaðurinn í öllum þessum þáttum verði ríkisstjórnin að grípa til ráðstafana. Og standa við það sem kemur fram í aðgerðaáætlun frá 2020. Þessi þróun þvert á þá áætlun og þau markmið sem þar eru sett. Þannig að þú telur að þau markmið sem ríkisstjórnin hefur sett sér séu ekki að nást. Við erum að fara frá þeim frekar en nær þeim. Deildarstjóri sorphirðu hjá borginni segist skilja að tafir á hirðu fari í taugarnar á fólk íbúum. Fólk geti þó ekki krafist afsláttar á gjöldum. Sorphirðumenn þurfa oft að standa í tímafrekri skriffinsku vegna lélegrar umgengnu sorpgeymslur. Ýmsir hnökrar hafa fylgt innleiðingu nýs sorphirðukerfis. Tvískiptu tunnurnar henta eldri sorpbílunum til dæmis ekki nógu vel.
Í sumum hverfum hafa íbúar þurft að bíða í tæpar 6 vikur eftir því að nýjar tunnur fyrir pappír og plast séu losaðar. En nú horfir til bóta. Við erum nánast full mönnuð og bílarnir þokkalega heilir hjá okkur. Og ég geti sjálf sér ekki sagt hvenær við verðum búin að vinna þetta upp, en við sjáum fram á að halinn styttist nokkrar vikur núna fljótlega. Atli biðlar til fólks að leggjast á árar með sorphirðunni og nýta endurvinnslustöðar. Skilur og gremju íbúa sem að tala að þeir séu í skildu áskrift, þeir neyðist þess að greiða sorphirðugjöld fyrir þjónustu sem ekki er veitt. Já, ég skil það. Kemur til greina að endurgreiða þeim eða gefa afslátt? Sko, kerfið hefur ekki, það er engin verulegir nökrar á kerfinu sem gefa tilitni til þess að svo konu. Atli segir að sorphirðumenn upplifi sig meira undir smásjáni og því fylgi álag. Finnst ykkur að ykkur vegið og eru þið svona upplifið ykkur í vörn í þessar umræðum? Við erum á eftir, kerfið er þungt akkurat núna. Ef ekki er rétt flokkað þurfa starfsmenn að skilja tunnur eftir, líma límiða með útskýringum á tunnurnar og senda myndir á skrifstofuna til alla. Já, hérna er bara yfirfull geymsla sem að ykkur hefur gleymt að sinna. Við erum búin að koma hérna greinlega tvisvar sinnum og líma á ílátin og það er sem sagt engin breyting. Og þetta er ekki hirt, þið býðir bara eftir að húsfélagi taki málinn í sínar hendur. Já. Hvað er að hérna? Hér hefur ykkur farið með sem sagt pappír sem búið greinlega í plastpoka út og sett ofan á tunna. Maður veit ekki hvað er undir, við erum ekki að kíkja í það. Og þið heyrðu ekki þessa tunnu? Nei, hún er skilin eftir. Fréttastofa heyrði frá íbúa sem fékk límið á tunnuna. Plastið hafði þá staðið fast í henni þegar henni var kvolt. Skriffinskan tekur tíma en er nauðsynlega að sögna alla. Við sem sagt reynum að skráa þetta niður því að þessi íbúi ringir og segir að hverju tóku þetta ekki. Að þá erum við myndir. Og hvers eiga íbúar til dæmis í fjölbýli að gjalda ef að þeir hafa vandað sig virkilega og svo kemur einhver nágranni og setur eitthvað sem á ekki heima í tunnunni ofan í og þeir skilja hann eftir? Já, þetta er eitthvað bara sem að fólk verður bara taka samtal innan hús með. Hátt í 400 atriði og viðburði verða á menningarnótt í Reykjavík á laugardaginn. Miðborgin verður meira og minna lokuð fyrir bílaumferð en strætóskutlur í stöðugum ferðum. Viðbúið er að Vestmannaeyingar verði áberandi. Dagskrá menninganætur var kynnt í Hljómskálagarðinum í dag í þjóðhátíðatjaldi frá Vestmannaeyjum en Eyjamenn eru heiðursgestir í ár í tilefni þessa hálföldar frá gosinu í Heimaey. Þorsteinn Gunnarsson borgarritari og Védís Guðmundsdóttir starfsmaður skrifstofu borgarstjóra komu viðstöddum í Eyjaskapa því tilefni með aðstoð Miss Lagvísara. Lífið er yndislegt, sjáðu það er rétt að byrja hér. Venju samkvæmt verður fjöldi skemmtiatriða og viðburða á menninganótt. Það eru hátt í 400 atriði sem eru núna komin á dagskrá hjá okkur. Og er þetta út um alla borg eða bundið við miðborgina? Hátíðasvæðið er miðborgin, þannig að það afmarkast kringum hjá Kjarvalsstöðum og alveg út að Granda, þannig að það er miðborgin. Þetta því lokanir og takmarkanir á bílaumferð. Rauðmerktu göturnar verða lokað frá klukkan 7 til 1 eftir miðnætti. Fjólubláu hlutinn af Sæbraut frá 7 til 14 og 21 til 1 eftir miðnætti. Gula leiðin Suðurgötu og Tjarnargötu verið takmörku til klukkan 16 og bláa leiðin sýnir akstursleið strætó en fólk er hvatt til að nota strætó eða hjól til að nálgast hátíðasvæðið. Ókeypisferðir eru með strætóskutlum frá Laugardalsöll að Hallgrímskirkju frá 7:30 um morguninn til 1 eftir miðnætti. Lögregla verður til staðar og hún verður fjölmenn og vel sýnileg. Við höfum alla tíð gert bara aðgerða áætlun þar sem að verkefnunum og mannafla er stillt saman. Þannig að það er alveg klárt og ekkert vandamál að manna þetta frekar en gleðugönguna síðustu helgi hjá lögreglu. Of langt mál er að telja upp dagskrána en hana má nálgast á reykjavik.is. En Vestmannaeyingar eru heiðursgestir í tilefni þessa hálföldar frá gosinu Heimaey. Þjóðhátíð verður í Ráðhúsinu og sýning verður opnuð á Hafnartorgi. Já, við ætlum allavega svona kynna ykkur aðeins fyrir þessu af því að
Ég veit að menningarnótt er 28 ára en fyrsta þjóðatíma var haldin 1874. Þannig við ætlum svona aðeins að sýna það hvernig við gerum þetta en að sjálfsögðu taka þátt í þessari flottu hátíð sem er alltaf haldin hér. Og þá að veðri. Á morgun verður áfram austlæg átt og hlýtt en það hvessir syðst á landinu og þá má búast við allhvössum vindi þar, einkum undir Eyjafjöllum, í Mýrdal og Öræfum. Það dregur úr úrkomu en áfram verður skýjað á landinu þó yfirleitt bjartar yfir Norðurlandi. En það er Hrafn Guðmundsson veðurfræðingur sem fer yfir í veðurhorfur að loknum íþróttafréttum sem Óðinn Svan Óðinsson sér í kvöld. Pétur Pétursson, þjálfari kvennaliðs Vals í fótbolta, segir mætingu á leiki í deildinni óásættanlega. Fjórfalt fleiri áhorfendur mæta á leiki í bestu deild karla en kvenna. Yfir 10.000 manns hafa nú skráð sig í Reykjavíku marathónu sem framfer á laugardaginn. Við hittum hlaupara sem ætlar að hlaupa sitt 100. marathón. Þetta og fleira í íþróttum hér rétt handa við hornið. Og vill maður rifja helstu atriði fréttatímans áður við kveðum ykkur. Isavia krefst þess að stórhluti skógarins í Öskjuhlíð verði felldur tafarlaust í nafni flugöryggis á Reykjavíkurflugvelli. Formaður borgarráðs undrast kröfuna. Svíar hækkuð í dag viðbúnaðar stig vegna hryðjuverka sem eiga að hefna fyrir kóranbrennur í landinu. Sænska öryggislögreglan óttast að Svíar búið við minna öryggi í langan tíma. Eigandi ferðaþjónustu fyrirtækis í Mývatnssveit uggandi yfir fjarskiptaleysi við Ösku nú þegar gos er talið líklegt innan árs. Viðhaldi vega að Ösku sé einnig ábótavant. Gróður eldarnir sem nú loga á Tenerife eru til mestu í 40 ár. Íslendingur þar segir erfiðlega ganga að slökkva eldana en áhrif á ferðaþjónustu séu þó enn lítil. Sorpbirðumenn skilja reglulega eftir tunnur vegna þess að fólk flokkar vitlaust. Sorpbirðustjóri borgarinnar skilur gremju fólks yfir því að sorpbirða hafi dregist en segir ekki ástæðu til að fella niður gjöld. Þetta sé allt að koma. Þessum fréttatíma er að ljúka og þá komið að íþróttum og veðri. Nýjustu fréttir má eins og alltaf finna inn á rúf.is en næstu fréttatímar í útvarp og sjónvarpi klukkan 10 í kvöld. Við sjáumst þá. Sæl að sinni. Á RÚF í kvöld. Ég á sviðið. Sjö döfnemendur frá fjórum Norðurlandana hefja nám í leiklistaskóla í Stokkólmi. Prísibræður á Bretlandseyjum. Makjaðingarnir Adam og James ferðast Bretland og töfra fram kræsingar sem eru vinsælar þar í landi. Eldfimt leyndarmál. Önnur þáttaröð áströlsku spennuþáttana Megan og Agötu. Tvö ár eru síðan þær hittust fyrir tilviljun og nú situr Megan í gæsluvarhaldi fyrir morð. Neyðarvaktin, bandarísk þáttaröð slökkviliðsmenn og bráðaliða í Chicago. Það komið að úrslita stund á heimsmeistaramótinu í fótbolta. England og Spánn berjast heimsmeistaratitil.